Thank you.
beautiful. Төлеген Айбергеновтің сөзіне жазылған шәмші қалайықтың әні ағыр кем жайық. Орындайтын Қазақстан Республикасының халық әртісі Лаги Кесоғыл.
шалдар. Нау, бүгін тамаша кеш Илья ағамыздың әндерменен біздің ерке жайымыз сондай толқынданып, қуанышқа толып, арнасынан асып, үлкен бір шаттыққа толы думанды күн болды. Сондықтан осы думанды кешіміз құтты болсын. Әрине бір кездерде осы өздеріңіздің араларыңызда, осы тамаша залда қаншама концерттерімді өткізіп өздеріңізбен бірге Илья ағам менің талай қанатыма күш беріп, әрдайым мені қолдап жүрді. Ал енді бүгінде мен өзіміздің туған жерімізде жүріп жатқанымызды мүмкін білесіздер. Илья аға екеуміз Жамбыл облысының Сарысу дейтін ауданында дүниеге келгенбіз. Сол бір елден, бір жерденбіз. Кеше ғана ауылға барып, біздің ауданнан шыққан Асанәлі Әшімов ағамызбенен Маралтай дейтін ақынымыз бар тағы. Сол кісілердің үлкен жиын тойы өтіп жатты. Сол тойда Асанәлі ағаның сөзінен кейін сол сарсылық өзіміздің жерлестеріміздің алдында осы жақта осындай үлкен дүбірлі той өтіп келе жатыр Илья ағамыздың деп. Сол жерде сіздердің сәлемдеріңізді, ыстық сәлемдеріңізді атыраулықтарға және Илья ағама жеткіземін деген уәдем бар еді. Сол ыстық сәлемді туған жеріміздің сіздерге ала бердім, қабыл алдым. Илья аға, сіз бақытты жансыз. Осындай халқыңыз бар, Қазақстанның қай бұрышына барса да сізді қуанышпенен қарсы алып жатады. Сіздің ән арнамаған біздің қазағымызда жер жоқ, қай жерге барса да анау Есіл бойынан бастап кеңгір дейміз, оның бер жағындағы жайлау көл, одан бер қарата мынау Ақтөбе жеріне Ақтөбе циклы әндері, одан кейін осы өзім Атырауда жүрген кездегі талай әндеріңізді алғаш орындадым. Дастур вальсы, Оралдың ерке самалы, Маңғыстау, Қарабұтақ вальсы, тамаша әндеріңіздің барлығы мінекей елдің құлағында. Бүгін қандай тамаша күн болып жатыр. Және де бір айта кететінім, жақында ғана өзімнің 4 дисктен тұратын антологиялық жинағымды шығарған болатынмын. Соның ішінде біріншісі әрине ол мұхит әндері, екіншісі осы Илья ағамның әндеріне арнадым, үшіншісі өз әндерім және фольклорлық әндерден жинақ шығарған едім. Мен өте қуанамын, өте мақтанамын осы Илья ағай менің әкемнің ағамның барына және осында отырған бейіш апама. Үлкен рахмет, осы ағамды осындай дәрежеге жеткізіп отырған бейіш апамызға ерекше қошемет. Ендеше сол ағамыздың сайранды күндері, небір тамаша бақытты кездері өткен әсем Алматының да ыстық сәлемін жеткізіп, сіздерге ең алғаш шығарған ағаның әні Алматы кешіндені орындап берейін. Алматы ара қат ешкінде, терімен қала десінде.
Жайық біз үшін өте ыстық. Осы елдің гимні Еділ мен Жайықты
Жыван Молдағали ағамызбен бірігіп жазған Илья ағамыздан ағыз, ұлы композитор. Сондықтан аға жасай беріңіз. Енді осы өздеріңізден бірге, Илья ағамызден бірге, етіне жайып қорындайыз. Солай мен сұрға. Oh, my God.
Absolutely.